Sini media dong no, tai borok kemai ke jorak kaham suna time dong yang bagai. Kau kau bahasa, Mia 16 December, kumpui Academy School playground no, aro cricket tournament coli tongo. Ka tournament no, serapsa aro khela coli tongo ba, ang koraksa mane naik nai, tai sang hamzat mani kaisa khela ba, abang naik nai ang thang mani. Angka suddenly borok school ni field ni gate apa kya? Hapai it jaga khosaka poilane bor it jaga khosaka obon pore borok urat bari rifre gei bunan hini phaikya ke kobang borok kharka ke ampore borok fil kasaro phai stam phuisa mane loge oke ani ango 50 60 jona ke rifre gi phaikya gan bunani phaikya ang pore ma saka borok no ang to khariya tambai ke ang innocent ang aro kono involve gre na ang sini tipra motha tong na sini o tipiebo tongo ang kono aro involve gre just ang as a normal borok ngei ang aro khelnanya thamasi kan uporo borok jemon ke khaikya phai whatsapp lata kormo no hari pekya ang mana khaisuka koisuka ang aro kono kre ang kono involve kre am ting kre ang sekan khari thangka mone ang saka bang no ka haipens borok mania bokor ko phungsa aro 5 rekha borok ampor gonamura dagar ke rekha borok ampor yakungo thayo borok ki rekha ngam pore ang bono saka ani khoroksa atio se bujagi tongkha ani khoroksa nokni borok se bujakha o incident no phungo incident no bujakha ama hen saka ampore kon mote lasteo ang mane saksam lewoi bor ano thangsi di hnei sawai ang kon mote khari yo khata jaga nei omahaita ingka abon bagai tini kaise sanam sungman se amse borok kaise warning riman khamo jarabo karon ground to abo singasuk srai phajini simi ang srai ni simi tori taksu jara phaikya kobang ma political party khanai tongo borok tam hanai mane srai rong nu khangke ei norok srai kutul baji thambai orta tongdi amti phone sauta mane one kind of bro warning phone ruwe no orni kutul di hini dagi ro but oro ke kon om hai chances se maya je bro ko saya direct se ground of hai direct se attack je no go je no attack om hai ke kobang ma aro mani palok tongo tai kobang ma sin artisan borok tongo aro karon sing to aro kono political ni aro matter ro ya om just khela se nei aro joto bin hamjak lai katha lai sing aro je khelao nai lai tongmasi inke om hai jarao bro ma ke attack hemen bagi black ke chajagya te kaisa jaga sanam sungo tini TPF ni borok judi sini thani bo borok nakar saina ke sina tomosom initian borok no angti he borok no borok tomosom borok yagre mani obon borok judi stop khayang ke boni upore case FIR ring thanai boni upore section asuk thanai abon pore sing borok ni problem borok te botor face kainai am pore te kise sanam sung last te ho sini atisani sini GS boni uporo miani je gotona আর জায়গা ঘটনা বতলে কোনো ইনভলভ সিকরি বকাইসা খেলা নাই দংমানি আর জায়গা বিনা দোষী বন হাইনো থাঙ্গै আর জায়গা TPF नि जे खेमरां रावफोराव जोंनि GS नि परा हामला खालायमानि बनि कारण तैनो जों अर रादापुर थानाव केस दवानि बाय मा फायलाया आरो खेला केनो आर जागा ब काइसा क्रिकेट खेला चलै दंमानि ओ खेलानो ब नायनि थां थानिगो आर जागाव ब अमथाय घटनागो मानजागै बनि सागो दुखमांगै बख्राव बनि बख्राव गो बुजाखा अंके तैया थेराव बुजाखा बरनो जों डाक्टराव थांगै फुनुलायखा फुनुबैनो बनि परे केस जों मा फायलाया टारगेट ei borok ni khago songjak na borok je bwskango mane chini atisani GS no nugui borok teibo botai ke khago khaga khana kaisa GS no bono puari nangnai hului haikena teibo bono hamla klaijaka tei rok khana kharui thangui isa basa ui thangka